os. Cab nyuj liab muag thiab npawg Tooj los yog npawg Tooj Sua tus nyuj Mongolia tuaj mus sib zam ua si ntawm tshav Dej Npas Noom Vaim na. Ob tug no ces yog los no ces nrau xwb na. Mongolia no los kuj yog ib tug nyuj nrau zoo kawg kiag thiab nyob rau lub sij hawm tam sim no cov nyuj Hmoob los yeej yog nrau tsis tau tus no li lawm. Yog tus nyuj kub zoo thiab zog zoo thiab nyuj thev thiab nrau zoo kawg nkaus zog loj tiag tiag. Xav sib nraus kawg kiag na. Ob tug no yog tso mas zoo saib thiaj lom zem xwb na, ob tug no yeej phim kawg nkaus li lawm. Cia hnub puav tom ntej no txog peb caug yog tias tsis muaj tus phim tus no thiab tus Mongolia ces yog tham yuav muab tso rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem ua kev phooj ywg. Tus no los xyoo no nto thiab ces yeej yog uas xav sib nraus kawg kiag li thiab. Cov nyuj Hmoob los me dua tus no ces yeej tsis tau nrau los ntev kawg li. Yav tas los los yog tsaib no tau nrau tus nyuj phaj nyuj Nyab Laj ntawm ib zaug xwb ces so los ntev kawg kiag li. Mongolia no mas nraim nroos los mus xwb. Cab tig tom nej Keej. Ob tug no yog nrau ces ntshe yuav rub tsis tau yooj yim na, tam sim no zog loj thiab nyuj nto tas lawm, yog nrau mas yuav hnyav. Muab neb tus nyuj Thaib tuaj peb tuav hlua paj wb tus no yog kwv. Tus khi ntswg los? Neb nrau puas ntev? Nrau qhov twg? Lom zem kawg. Nrau lom zem kawg yom. Tos li ko nqaij tsis tawv. Thaum nyuj tsis tau nto mas zoo li kub loj khaum kev kawg li. Tab sis xyoo no nyuj nto ces zoo li rab kub tsis me thiab. Xyoo no nto lawm tej rab kuj ntug kawg lawm thiab. Nyuj txha loj loj ces ntsia ces yeej pom tib cev pob txha xwb. Tab sis nyuj loj ces txha loj heev ces zoo no, tab sis mas ntsia yeej hnyav kawg lawm thiab. Tig mus rau. Hnub los ci kawg thiab pom nyuj tsis tshua tseeb lawm. Nthe kom cov me nyuam yaus no koj txav deb zog. Tub, nej txav nram hav zog tsam nyuj lam plam hlua sib mos no ces peb kem tsis laib nyuj. Ob tug no ces nyuj loj ces plam hlua ces nrau ces rub tsis tau na. Yog. Mongolia no yog ib tug nyuj kub zoo kawg kiag thiab kub tawv thiab zog tawv zog zoo kawg kiag. Tes taw ces zoo npaum nees, tab sis tsuas yog tus nyuj xwb na. Mongolia yog nyuj, Mongolia nyuj txawv teb chaws, nyuj qus txawv teb chaws na. Tso nrau av kub npub tas kwv. Thiab tus no mas, thiab tus no mas qhov xiam piaj mas hnub nyoog zoo li ntsia pes tsawg los pheej zoo li me nyuam nyuj na. Ho neb tus ko nto kub tawv dhau. Tus dawb los? Tej zaum ntev kawg kiag thiab. Yog tus dawb ntawd mas nws cev kheej tiam sis kuv xav tias qhov loj los tej zaum yeej loj tsis npaum cas thiab. Yog, yog. Rub dua zoo li ob yawg xav ua lwm kawg li. Tus no los nres nroos tsis nti no ces nrau xwb na. Mongolia qis zog tab sis Mongolia lub tsov loj tiag tiag thiab na. Lub tsov lub pwg yeej loj kawg nkaus thiab tsis me kiag thiab. Los no ces yeej npaj nrau li xwb, qhov tus no los yeej tus yees no ces plam tsis tau plam ces nrau xwb na. Ob tug no ces yog nrau ces zoo saib xwb, zog loj thiab. Lub caij no nyuj nto lawm ces zoo li yeej yog txwj kawg kiag thiab txwj dua thaum me nyuj lawm. Rub tod ntej, cab tom ntej. Cab mus ntawm koj rau pem. Tau kawg. Cab tuaj no kwv thiaj dav. Tsis yog tus hnub ib neb muab tso nrau, txiv nraug tus chawb kub lawm. Saib mus li loj tiag tiag li. Loj thiab txwj tiag tiag. Pob muag tuab tiag tiag thiab tom sab tod. Tso khub nyuj no sib zam li no rau peb sawv daws tau saib xwb. Lwm niaj lwm zaus peb mam tso dua los yog tias mam rov qab tso sib zam ua si dua na. Siv kawg nkaus li, Mongolia no yog tus nyuj loj thiab suab mas nqov ntxhe cuag ib tug tsov xwb. Yog tus nyuj txhwj thiab ntxhiab tsw txawv kawg, los cov nyuj Hmoob ho muaj tsov rhiab. Ces tus yees no xwb xav nrau kawg nkaus na.